sa Bareta, Enot sa Gamos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan KBP, ang kapisanan na mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, inumaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kontribusyon kan overseas Filipino workers sa Lao Democratic Republic. Sa pagbisita kan Presidente sa Filipino community sa Laos, sinabi kaining namamatean ang magayon na kalibre asin halangkaw na paghiling kan mga taga-Laos sa mga Pinoy asin sindaan patunay na nangingibabaw ang tibay kan Pilipino sa inman na parte kan kinakban. Partikular digdi ang kontribusyon kan mga paratukdo sa pagmolde kan mga magiging leader kan nasabing nasyon sa futuro, mga inhenyero na nagpapakusog kan economic security asin hospitality providers na nagataonin magayon na serbisyo. Kaibanan digdi ang nagparambong sa saindang business community na nagkrear ning oportunidad para sa kalakalan asin investments asin iba pang eksperto asin profesional na nagpapahiling nin tibay asin kakayahan. Tugon kang presidente sa mga OFW sa Laos na ipagpadagos ang pagiging ambassadors nin maray na pag-uugali kan sarong Filipino. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Dagdagan taan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Mario. Pading Al, Diyos maray na hapon, please go ahead. Tatapuson ni Congressman Attorney Jill Bungalon ang sa iyang turno sa Bicol Party List sa God Hunyo sa 2025. Yan ang sabi ni Ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Si Bungalon nag-file na ng Certificate of Candidacy sa kargong regular congressman kan 1st District Kadalbay. Si Garbin, human ang second nominee kan Ako Bicol in kaso gumanagirara ini sa 2025 eleksyon. Paramihan trust, sindang dua, diretso mo na ang trabaho sa ngunyan sa Ako Bicol sa God 2025 bulan na Hunyo. Dahil Hulyo 1, 2025, iyon naman ang pagtukaw kan mga magiging bagong elehidong opisyal. Al Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al Mario. Ngunyan sa pagdidiretso kan bareta sa lado nasyonal, formal nang ipinagbalyo ni outgoing Secretary Abogado Benhur Abalos sa bagong designar na sekretaryo kan DILG, si Secretary John Vic Remulla. Ginibo na turnover ceremonies para sa bagong sekretaryo kan na departamento kasubagong aga sa DILG Napolcom Center sa Quezon City. Presente sa pag-turnover si Philippine National Police Chief General Romel Marbil, Hepe ka na Bureau of Fire Protection asin Bureau of Jail Management and Penology, Undersecretaries asin Assistant Secretaries kan DILG. Sa iyang pahayag, sinabi ni Abalos na maging pamayo sa DILG na maging
namagin pamayo sa DILG ang saro sa pinakadipisil na posisyon na nakaputan niya alagad na pagtrayumpuhan sa tabang kan mga personahes kan ahensya. Maugmaman ining itinao ang DILG kay Secretary Remulla na maaasan asin kwalipikado sa sayang posisyon. Sinabi naman kan bagong sekretaryo na bilib siya kay outgoing Secretary Abalos asin naglalaom na mapapantayan ang triumfo kaini. Aminado ini na nagduwa-duwa siya kan itangro ang posisyon alagad inako ang agyat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ngunyan dai pang naunang bita na anuman na policy announcements asin tututukan muna ang pakikipaghuron sa kada opisyal kan DILG. Pigkukonsiderar kan Philippine National Police na isolated case ang nangyaring pangbabadil sa Sheriff Agwak sa Maguindanao na ikinalugad kan tulong individual. Sa taho ini kan pagsumitir kan Certificate of Candidacy kan mga madalagan para sa eleksyon 2025. Sa report kan Joint Task Force Central kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, tuluan lugadan sa nangyaring indiscriminate firing sa munisipyo sa barangay Poblasyon. Nagpun ang kariribukan sa pag-ultanan kan duang grupo sa opisina kan COMELEC na nagresulta sa 15 minutos na balyuhan ng putok sa mga otoridad matapos ining magresponde. Nasa ligtas ng sitwasyon ang mga lugadan sa insidente matapos matawan ng atensyon medikal. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigada General Jean Fajardo, sa ibong kan pagiging isolated kan insidente, pigpapairarom ninda ini sa validation asin aaramon kung paano ini makaka-afekto sa eleksyon. Sinabi naman ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na dai ini naka-afektar sa filing kan COC kasuhapon dahil tulos sindang nakalatag ning satellite office harayo sa pinangyarihan kan insidente. Sa kabilugan, sinabi ni Fajardo na naging matrangkilo anong timong aldaw kan pagsuunad nin kandidatura para sa eleksyon 2025. Mahiwas pa man giraray ang kompetisyon asin politika sa Philippine National Police sa ibong kan pagkakaigwa nindakol na profesional na kapulisan. Kaya naman para kay bagong Department of Interior and Local Government Chief Juanito Junvic Remulla Jr. ang pamumulitika sa laog kan PNP saro sa pinakadakulang problemang dapat na solusyonan. Sigun kay Remulla, mas madali pang simbagan ang problema sa mga balasubas na pulis kaysa sa pamumulitika. Dahil digdi, marekomendar ang sekretaryo nin mga reforma asin pagbabago sa PNP dahil sa kada tulong dekada niyang pagserbi dahil sa tulong dekada niyang pagserbi sa lokal na gobyerno, aram niyan pagkakaibakan mga maray asin maraot na opisyal asin pulis. Mientras tanto, nagtutubod si Remulla na dai pa man naglalala ning padagos ang problema sa illegal na droga sa Pilipinas. Nanindugan si Senadora Riza Ontiveros na importanteng makahuron kan Senado, partikular na kan sa iyang komite, ang self-confessed spy na si Xie Zhijiang. Xie Zhijiang na nagbulgar sa Al Jazeera documentary na sarong espiya kan China State Security si dismissed Bamban Mayor Alice Guo o Guo Huaping. Sa pagdangog kan Senate Committee on Women, sinabi ni Ontiveros na importanteng makonfirmar kay Xie Zhijiang ang impormasyon na saro sa Young Brothers na sarong foreign agent hali sa China. Nagtutubod ang senadora na may makukuhang impormasyon hali kay Xie para maprotektaran ang gobyerno kan nasyon kontra sa siring na spy operations. Sigun kay Ontiveros, nakipagkoordinar na sa indang opisina sa Philippine Embassy sa Thailand alagad dahil sa diplomatic reasons anday pinaundrahan kan sa indang kahagadan kan makahuron si Xie. Sinabi naman ni DFA Office of Treaties and Legal Affairs Attorney Ameroden Tago na posibleng isabay ang kahagadan kan Senado sa ASEAN Treaty on Mutual Legal Assistance in Criminal Assistance para makahuron si Xie.
Maisasakat na sa plenaryo kan Kamara ang propesto na gibuhon na barato asin abot kaya ang electric vehicles asin bawasan ang greenhouse emission sa nasyon. Sa irarom kan House Bill 10960 aamyendaran ang Electric Vehicle Industry Development Act tanganing linawon na ang electric vehicles ang posibleng two-wheeled, three-wheeled o four-wheeled vehicles o kaparehon ng behikulo na may electric drive para umandar ini. Dai naman papatawan ng buwis ang imported na electric vehicle sa laog ng 5 taon pun kan maginglay ini. Maagi naman sa ebalwasyon ang importasyon kan capital equipment asin mga component sa paggibonin o pag-assemble ng EV asin pagbugtak ng mga charging station tanganing maaraman kung kaibanan ini sa Strategic Investment Priority Plan. En kaso, magiging eligible ini na matawan ng tax incentive basado sa Omnibus Investment Code. Bareta sa ibang nasyon, day tinugutan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang biyahe kan sa iyang Defense Minister sa US. Nakatalaan ko taanang magpasiring sa Estados Unidos si Israeli Defense Minister Yoav Gallant para makaroon si US Defense Secretary Lloyd Austin. Obheto kaini na mapaghurunan ang magiging kasibagan kan Israel sa mga airstrikes kan Iran. Tinawan doon ni Netanyahu na daing final approval ang Security Cabinet asin day sinda masunod sa anuman na lakdang kontra sa Iran. Sa Ladukan, Karawat, nakahanda na ang Philippine Squash Academy para sa hosting kanduang international event. Sinabi ni Squash Chief Robert Bachman na enot nagigibon ang Philippine Satellite poon sa Oktubre 22 sagkod 25. Susundan ini kan Philippine Challenger Classic sa Oktubre 27 sagkod 31 nagigibon sa PSA Academy sa laog kan Rizal Memorial Sports Complex. Makakatabang ang torneo para mag-itaas ang rankings kan sa indang mga atleta. Saro ining preparasyon kan grupo para sa 2025 SEA Games sa Bangkok asin 2026 Asian Games sa Nagoya maging ang qualifier sa 2028 Los Angeles Olympics. Yan po ang detalyes ka ng mga bareta sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa pamamayon ni News Director Mardila, Angel Mustaza, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Control Technical, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1,